tõesti , Sire , tänane päev ei läinud sulle päris nii , nagu meie lootsime ja sa ise lootsid . Kas sa hoiad praegu pisaraid tagasi või oled sa selline tugev kui kivi ja lähed nutad kodus ? Ei, ma olen kahtlemata kurb, et selles suhtes ma ei hakka seda nagu varjama, et me tegime väga palju tööd ja see laul oli minu mõelest täitsa hea ja nägime selle kallal väga palju vaev ka, et selles suhtes ilmselgelt nagu pettumus. Aga mul on teiste üle hea meel. Loomulikult, kus enne mainisid, et see lugu on kirjutatud koostöös sinu parima sõbranna või vähemalt väga hea sõbrannaga. Kui lihtne või keeruline on kirjutada koos lugu inimesele, kes tunneb sind võib-olla rohkem kui teised sinu ümber olevad inimesed? Ma kirjutasin selle loo koos kahe inimesega, kes on minu jaoks ühed kõige olulisemad inimesed. Üks ongi see sõbranna, keda sa mainisid, ja teine on minu elukaaslane. Et minu jaoks nagu see tegi selle veel erilisemaks ja mul on selle üle väga hea meel, et mul oli selline võimalus seda teha. Ja võib-olla ka edaspidi, kes teab? Kindlasti muusika tegemine tundub olevat sinu rida ei tasu pilli nurka visata, aga see lugu oli selles mõttes üpris nagu kurb ja selline pisara kiskuja, et kas need tunded, milles sa kirjutasid, on nad nagu siirad ja rääksid mingist konkreetsest momentist või oli see peegeldus mingisugust muust asjast? Ei, need olid kindlasti siirad, need on minu elukogemuse põhjal ikkagi kirja pandud, et ma olen ise sõnade autor ka väga, noh, väga suuresti. Parim sõbranna kirjutas paar sõna ja elukaaslane kaitas, aga valdav enamus sõnu on minu enda kirjutatud minu enda elust. Et selles suhtes täitsa minu enda elukogemuse põhjal. Aga su elukaaslane ei vaadanud kolm kordsust seda, et oot, et miks nüüd nii kurvasti, et nüüd on ju kõvasti paremini või? Ei, ma arvan, et meil on mõlemal igasuguseid halbu asju minemikus juhtunud ja see on täiesti okei seda, ma arvan, oma praeguse kaaslasega jagada. Et selles suhtes mul on pigem nagu hea meel, et mul on võimalus temaga rääkida kõigest ja ka nendest halbadest asjadest, sest et elu ei ole alati kõik ilus ja hea. Jaa, ja üks väga huvitav asi, mis minu jaoks oli täiesti uus ja uudne, ilmselt ma elan kivi all, et sa oled kirjutanud Vene teleseriaalile tunnusmeloodia. Mis moodi see sul juhtus, kuidas see õnnestus, räägi lähemalt? Ma olen tegelikult laulnud, et selles suhtes ma päris seda ise kirjutanud ei ole, aga ma töötasin ühes Taani plaadi firmas kunagi, kus mul oli, noh, ma nageerisin seal artiste, aga siis mulle helistati üks päev, et kas sa tahaksid seda laulu laulda? Ja siis me tegime sellest eestikeelse nagu variandi ja niimoodi see tuligi ja siis läksin stuudiosse, otse Moskvaga oli kõne, kuidas tuleb seda asja teha ja siis olin stuudios samal ajal salvestasime, kui Skype'is oli Moskva. Oota, Taani plaadi firmas töötasid, mis sa tegid seal täpsemalt ja kuidas sa sinna sattusid või ma olen väga üllatunud ja segaduses? See oli mõned aastat tagasi, kui ma olin 17, 18 ja 19, sest praegu ma olen 22, et see oligi mõned aastat tagasi, kuidas ma sinna sattusin, ma ei mäleta. Tutvuste kaudu äkki kuidagi mind kutsuti tööintervjuule ja siis ma läksin tööintervjuule ja siis ma sain, aga mu töölasse näiteks oligi põhimõtteliselt artistide reklaamimine ja manageerimine. Vau, väga vinge, no siis tegemist on ju täieliku profiga, nii et ei olegi vaja sulle ei manageri ega piir inimest, sa oled ise kõik see olemas juba. Ma teen seda ise kõike, aga selles suhtes oleks võibolla pigem vaja küll, kuna see võtab nii palju aega. Mul on öötunde olnud siin viimase Eesti Laulu mingi hullum elu nädala juures nagu väga vähe. Et selles suhtes oleks kergem, kui oleks keegi abiks. No võtta, aga luba endale siis vähemalt täna õhtul üks korralik uni ja et me saaksime juba esaspäeval sinu uutest tegudest ja põnevatest seiklustest kuulda. Aitäh sulle ja palju edu sulle tulevikuks! Suur aitäh teile!